Khubikhula ebaluwa isi Andereya awandikhila banambaale. Ee, tsya mumoni. Khutandikhilawo. Ilomeri iwewe umundu uli shisolo. Bayayi. Iya papa. Ehe. Iwe umundu uli shisolo. Kamaduka ka buliti nisho shokhwilamo. Ukhukana retail namwe uli khukana mu wholesale. Ela ewe ukhakula ibindu khukhwama khumaduka ka buliti namwe khutamba app iya Buliti Express khusimu yo, sufwananakho numundu unyweye indali wamela, wakwamo shiwalukho ne watsya mushiko nga ate wakwarire khapale kha jini khamuwambile, lipesa nalyo lyaloba khukhwabukha mumbuka, wambasa shina shimutabulakho? Tamusewo shina shimutabulakho? Ashama mumbale. Ashama mumbale, wanyala. Bari kamaduka ka buliti nga linyowa linyolekhana mu basement ya Guga Mall, lilindi lyanyolekhana ibulafu wa Guga Mall opposite ni Clock Tower ni khu North Road mu junction iye khumukhosi kwa Kumi Road. O papa. Wanji? Indi ukana khucha mushiko. Ukana khutsya mushiko? Ndandikha khusoma bikwalafu se ndi ukana khutsya mushiko. Alisa namenyikhile, alisa ngola ndyena. Ikhala obulilise. Ishi. O papa, papa bibi, Eh? bikhula matayo. Ori mbikhule shitabo shina? Bikhula matayo musafu kulunyilili lwe shenda khucha paka khukabili. Matayo 7 khutabula khulunyilili lwe 20. Waloma ari. Muli alome. Musali shina isi umwana we anyala wasaba enyeni wamuwa endemu oba wamusaba kumugati wamuwa libale. Mba mwene wiwuliliyekho. Umanyisa shi? Pandi ngulomala ni ndiwukana khucha mushiko waloba ta. Basi. Umbeya enyeni namwe umbeya endemu. Pandu nulobele tawe. Ro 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 tsya mushiko. Khayejenti khasitanikha. Kosi omungu anyabe njikhubolela bikwalafu. Aba khunyumiza amaduka ka buliti. Unyolamo bibindu birambisa kamasanyalazi. Ni nabyo bye tsisimu namwe bitsila khumasimu, phone accessories, ni tsisimu tseloni chibanja mbola. Ibyo byosi ubinyola khumadukha ka buliti. Ne shikhulu nabi niye khuba ni Buliti Express app khusimu yo. Ngochirusa mu Google Play Store katakho ni Apple Store ela ukhole order bibindu bino bikhutabulekho ingowo. Mayise koye ngana bindu bakhurerera ningo ku. Loma omulilwana wori bikhunyole ingowo. Bikhunyole ingowo. Wanyala. Papa we basi. Nase ngubole lunyili lusomelekho. Seniyo khalawo byesi ndi khusoma. Iya bayaya. Bikwalafu ilinyo mukhungalilawo ta. Ne ngosomekho shitabo sha Abefeso shina. Isome Abefeso? Sura shi? Sura 5 lunyili lwe 28. Sura 5 lunyili lwe 20. Na 5 khutabulakho 28. Ni aye ne onusome. Luloma luri. Halulome. Iwe omusetsa. Kana umuchelema wo nga Kristo nakana ekanisa. Ela wiwayo khulwe kanisa. Amen. Ngukana ta ndakhukana aboliya. Papa, uri Aboliya abe musawo. nakhuwendesa bikutsu iwenyu. Abe nakhuwendesa tsimbako tse kumutikhini. Abe nakhuwendesa bikhakasu. Eish, wamenya narusenga ni iwenywe. Ibyo ndio Bible byekhukanikhaho ku. Khamanyila ta. Kano sese nyana amanye ndi nikhukana ta. Papa ota musawo. Ari uli khulomana. Papa we basiya. Wanji. Ukhalomana tawe. Ari nuwikule shitabo she tsingelo. Ngelo 20. Lunyili lwe 3. 20. Lunyili lwe 3. Ngelo 20 lunyili lwe 3. Lwaloma luri. Heluloma. Ukhwiwala khukhwesa kumukosi. Shili shishindu she shirifa nabi. Amina. Ne umusilu apapara khulomana. Nomusilu apapara khulomana. Umungwanyi. Ukhungomesa ori mbapara khulomana. Wanji. Khukania khubaluwa ya Anderesa wandikhila abandu bembali. Babe ni Buliti Express app khutsisimu tsawe bakholelekho order mba nalomane. Iteresa wakame khulomana se.